Pečen pa vakuumiran. Ovo Juri niste vidjeli nigdje. Ovoga nema ni u Kopačini. Direktno iz frižidera na dasku. Brajlovića, i ti gledao Brajlović. Direktno iz frižidera Ovo na se dasku. ispeka se u frižideru, čeo. Ben ti boga. Miriše mi na mobitelu. Jebate. Koja kolura, a? Barik. Sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti. Jebate, no čekaj. Osti boga, non da. Voda. Vladimire, voda. Da boje moje vino. Aj Ben, ti vidi na poci baci. Uf, man. Nisi vzeli, nisu. Tonska sol. To je... Ti boga. Ajde, Juli. Ole, čilijan. Dobar vam tek. A če imaš dalje? A, ono iz... Čega da zelije, a malo uja masne nego. Sad je ovo mi poplava. A šuga. Čekaj, no da uzmem kruha. Maš ti boga. Ti duš. Eto ga. Dobar tek.